مساء الخير جميعا. هدفي الأساسي من طرح موضوع اليوم هو زيادة ورفع وعي الناس عن موضوع كيف أسعف أو كيف أنقذ شخص قاعد يغص أو قاعد يختنق. أكثر من موقف للأسف يمر علي، سواء كان في مناسبة محددة أو في مكان عام، وأشوف شخص بالغ أو شخص كبير بالسن أو حتى طفل قاعد يغص، واللي حوله قاعدين يزيدونه، يا يعطونه ماي، أو إذا كان بيبي أو طفل يهفون بوجهه وما أعرف إيش، يعني أشياء غلط تصير. عشان كذا قررت أفتح معاكم هذا الموضوع. فزي ما تعودتوا علي ببدأ معاكم بمقدمة، بعدها راح أعلمكم الطريقة الصحيحة لإسعاف هذا الموقف. الغصه أو الاختناق توقف تنفس المصاب ويصير في إعاقة لدخول وخروج الهواء للرئتين. حلو، فبالتالي يصير في نقص وحرمان لخلايا الجسم من أنها تحصل على الأكسجين اللازم لها. وغالبا تصير الغصة لما نضحك أو نتكلم وإحنا ناكل، أو ناكل وإحنا نجري، أو نطلع ونصعد الدرج أو السلالم، أو ناكل الأكل بكميات كبيرة ونبلعه من دون ما نمضغه بشكل صحيح. طيب كيف أتوقع احتمال حدوث انسداد مجرى الهواء أو الغصة أو الاختناق عند شخص معين؟ يعني كيف أعرف أن هذا الشخص أو هذا الطفل قاعد يختنق أو منسد مجرى الهواء عنده؟ أول شيء ممكن يكون هذا الشخص مش واعي، فاقد وعيه. ثاني شيء ممكن يكون واعي وأثناء كان يأكل وفجأة مسك بركبته وقاعد يحاول يتنفس. في شيء ثاني بعد، ممكن تحس أن هذا الشخص قاعد يختنق زي ما قلت، ممكن أنه أكل قطعة كبيرة من الأكل وما مضغها بشكل صح، أو مثلا كان يستعمل طقم أسنان أثناء تناول الأكل، وهذا الشيء خاص لكبار السن مثلا، أو كان يتكلم ويضحك أثناء الأكل، أو كان يتناول الأكل وهو يلعب أو يجري، أو أنه كان يأكل أكل أثناء صعوده أو نزوله من الدرج أو السلالم. طيب كيف أتصرف إذا تأكدت أن هالشخص منسد مجرى الهواء عنده، قاعد يختنق، قاعد يغص؟ أول شيء وأهم شيء أنكم تحددون هذا الانسداد بسيط أو شديد. إذا كان هذا الانسداد بسيط فالمصاب بتشوفونه يكح بشكل مستمر، بيصير صوته خشن، وراح تسمعون صوت صفير لما يدخل ويطلع الهواء. بهالحالة لا تتدخل أبدا، شجعه على الاستمرار في السعال، خله يكح وشجعه عشان يطلع هالجسم اللي ساد مجرى الهواء عنده. وشي ثاني، راقبه بشكل جيد، وخليك جنبه وكون مستعد للتدخل في حال فقدانه الوعي. أما إذا كان الانسداد شديد أو الغصة مرة قوية وشديدة، راح تلاحظ أن المصاب يعاني من، راح تلاحظون أن ما في كحة، يعني ما في سعال، ما في خشونة بالصوت، ما في صوت صفير لما يدخل ويطلع الهواء. راح تلاحظون أن المصاب ما راح يقدر على أنه يتكلم، وراح تلاحظون أنه قاعد يتنفس بصعوبة شديدة بعد. وراح تلاحظون بعد أن لون الجلد قلب على أزرق، وبتشوفون أن هالمصاب بسرعة راح يفقد وعيه. كل هالعلامات تدل على أن الانسداد شديد. طيب شفت هالعلامات، كيف أتأكد؟ هزوا المصاب من كتفينه وبقوة، وسألوه بصوت مرتفع. والسؤال طبعا بيكون: أنت مختنق؟ تحس بغصة؟ فإذا حرك راسه فوق وتحت أكيد هو مختنق. طيب إيش أسوي عشان أنقذه؟ أول شيء، إذا كان هذا المختنق بالغ واعي، طمنه
طمنه وهديه، حاول تخفف من خوفه وقول له إنه راح أساعدك الحين. So what do you do when someone's choking? Say you and a friend are out in a restaurant, and Anna, come over here. And we're out, we're having a good time, we're eating, and all of a sudden she seems like she's choking. First you ask, are you okay? And for choking is this, okay? But like, I can't breathe, something's going on. If you're around other people, you want to get them to help you. You want to, if you're in a restaurant or a place of business, out for help and have the people help you out. Tell them what you're doing. Don't just attack them, because that will just heighten their anxiety and their panic. So what you're going to do is you're going to stand behind them, and you're going to wrap your arms all the way around, okay? And you want to try, you find their belly button with your pinky, make a fist, put the pinky on the belly button, then roll it up. Pinky on the belly button, then roll it up so your thumb is, the knuckle of your thumb is right there, and then you thrust, you pull it in and up, and I'm not going to do it as hard. In and up, in and up until they can dislodge whatever's in there and they can breathe again. Don't go crazy like in the movies and start slapping their back and like wrestling, and they just end up hurting you. If the person is pregnant or a larger person, and you can't get your arms all the way around to where their belly button is, you're going to want to go higher up to where their, say Hannah is pregnant, congratulations. You wrap around, you find their breastbone, and then you just do the same thing, in and up, whatever is in their throat, and they can breathe again. If the person is so big, if you're a small person and you have a big strapping person with you who's choking and you just can't even into doing a self-Heimlich maneuver on a chair or a surface that will get to their diaphragm, you just lean them over and kind of talk them through it. Stay calm. The more panicky you get, the more anxiety, because they can't breathe, which is normal. So if they lose consciousness and they fall to the floor, you're going to lay them down, you're going to roll them over, and then you're same thing. You're going to find the belly button, while they're on the floor until that comes out or until help arrives. Continue trying to do the thrusts and trying to get them to get that out of their throat so they can breathe again. Choking between the ages of 1 and the first signs of puberty, 12, 14 years of age. This child most likely is choking from a foreign body airway. They're panicking. They want to get help. They don't know what to do. They're starting to get really scared, anxious, and so they begin to get real wide-eyed. They're maybe trying to gag a little bit. And I say, hey, are you all right? Are you okay? They don't respond with a vocalization of any sort. They're not coughing on their own. If they were, we would just help ensure that she's not moving any air, and she's showing the universal sign for choking. So with the hands around her neck, we're going to go ahead and say, are you all right? She's still awake but not able to speak. I'm going to raise her elbows, find her belly button. With my thumb tucked in, I'm going to go with my fist against the that other hand. Now realize too that I'm lowering myself so that I'm at the level of the child, so I'm not pressing down on the ribs and running a high. I'm getting to the level of the child. I could do that through kneeling, sitting in a chair, maybe sitting on the edge of a couch and bringing the child in front of me as long as they can stand on their own. And then with inward and upward thrusts, I'm going to go ahead and start my inward and upward compressions. I'm going to do this until I get the object clear, or if the child becomes unconscious, we're going to assist the child down to the floor so that we don't incur any more traumatic injury. Now, once this child is unconscious, we want to make sure that we begin with an assessment. We're going to look, listen, and feel. To laying down could have moved the airway, it could have dislodged anything. We're going to look in the mouth to see if there's anything obvious that we can finger sweep out of there. So the fact that unconscious is now the time we're going to activate EMS or call a code. So I'm going to call out to the bystander, hey you, in the brown shirt, go. Find an infant with signs of choking. First hold the infant face down on your forearm, supporting the neck and jaw with your hand. While sitting or kneeling, rest your arm on slaps between the infant's shoulder blades. If the object does not come out, turn the infant onto their back. Now give 5 chest compressions just like you would for CPR. 4, 5. Remember to support the infant's head and neck. Continue the 5 back slaps and 5 compressions. If the infant stops responding, you will need to start CPR immediately. إن شاء الله المقاطع تكون واضحة. إذا مو واضحة تقدرون تدخلون على اليوتيوب وتكتبون وتشوفون الشرح بشكل واضح. إذا كانت هذه الغصة أو هذا الاختناق لشخص بالغ أو طفل أو رضيع، حاولوا قد ما تقدرون إنكم ما ترتبكون أبدا.
ثاني شيء، لا تحاولون أنكم تطلعون الأكل بأصابعكم أو شيء، لأن أنتم ممكن تدفعون هالأكل للداخل بطريقة أكثر، إلا إذا كان هذا الأكل مبين معاكم أوكي تقدرون تطلعونه. ثالث شيء، لا تضربون على الظهر. بالنسبة للبالغ سواء كانت حامل أو كان سمين أو شخص عادي أو طفل، لا تضربون على الظهر، لأن ضربة الظهر هذه ممكن تزيد دفع الأكل الداخل وتسكر مجرى التنفس. أما الرضيع البيبي أنتوا شفتوا كيف وضعه، كذا يكون، والضرب يكون كذا على تحت، فعادي. إذا كان المصاب يكح خله يكح عشان يطلع الأكل من حاله من نفسه، لا تخافون. كثير من الأمهات للأسف إذا غص البيبي عندهم يهفون بوجهه، وهذه طريقة غلط غلط غلط. الحالة هو غاص ومتوهق ومختنق، وانت بعد تجين وتهفين بوجهه، بيزيد الوضع. وآخر شيء، إذا كان هذا المصاب سواء بيبي بالغ سمين حامل أي شيء فقد الوعي، ابدأ بالإسعافات الأولية. وإذا أبدا ما عندك خبرة بالإسعافات الأولية ولا تعرف تتصرف، لازم تكلمون الإسعاف أو الهلال الأحمر. الهلال الأحمر يجي ويتصرف وينقذ الوضع، بس لازم أنتوا بعد تتعلمون هذه الأشياء، عشان لو لا سمح الله انحطيتوا بهذا الموقف تعرفون تتصرفون وتنقذون الموضوع بدون إسعاف وهلال أحمر. وعلى فكرة، دورة الإسعافات الأولية جدا مهمة، مش بس للطاقم الطبي، الكل أحد، لأنها تعلمكم أشياء أساسية وتعلمكم كيف تتصرفون معاها بشكل صحيح. مراكز الهلال الأحمر اللي موجودة في الأحياء كلها تعطي هذه الدورة بالعربي ومجانا، وتعطيكم شهادة.